geutanyoe tatanyong, kenapa ada kematian dan kenapa ada kehidupan? Dan kenapa pula Allah lebih duluan menyebutkan kematian dibandingkan dengan kehidupan? Até tangieng peunan susunan kalimat nyang na dalam Al-Quran, "Huwallahul ladzi ja'alal mauta." Soe Allah adalah zat yang menciptakan kematian, "wal hayata," dan Allah pula yang menciptakan kehidupan. Untuk apa kedua-duanya diberikan kepada geutanyoe insan? Jawaban nyang neujok lé Allah, seumoga geutanyoe geupeumeutuwah lé Allah, beu-ék taikuti di ateueh jawaban nyan. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," supaya kamu yang berada di dunia itu bisa berlomba, bisa untuk terus berusaha menciptakan kebajikan-kebajikan, termasuk nibak malam nyoe. Peue tujuan geutanyoe tajak keunoe? Dan meunan cit di lôn pribadi, peue maksud dan tujuan inti lôn, lôn jak keunoe? Insya Allah, lôn doa bak Allah, lôn jak keunoe bak malam nyoe untuk lôn buktikan. Bak soe lôn buktikan, kon bak manusia, kon bak ureuëng droen, dan kon bak siapa pun. Hanya saya ingin membuktikan di hadapan Allah yang bahwa pada malam hari ini, dalam detik ini, ya Allah, inilah ahsanu amala nyang na bak lôn malam nyoe. Wahai malaikat, neucatat siat, lôn nyoe kon pengkhianat, bukan saya manusia yang tak sadar. Bukan manusia yang tak pernah tahu apa itu aturan. Ya Allah, neubri pemahaman kepada lôn. Lôn keuneuk peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn nyoe kon umat nyang berkhianat di ateueh amanah nyang ka lheueh droeneuh keubah. Lôn mohon bak Allah dengan beureukat keumuliaan droen, ya Allah, dengan beureukat mukjizat nyang na bak Nabi droen dan keumuliaan Nabi Muhammad. Neubi, ya Allah, setiap saat, detik-detik nafah nyang na dalam tuboh lôn, sisa-sisa udeb lôn, semoga saya selalu bisa menampakkan ayyukum ahsanu amala." Meunan cit uteueng geutanyoe nibak malam nyoe. Hana soe undang geutanyoe undangan nyang pasti nibak malam nyoe. Pribadi-pribadi geutanyoe tajak keunoe malam nyoe bukan karena na doktrin, bukan ada perintah, bukan karena ada ancaman sehingga geutanyoe hadir malam nyoe u dalam poh dayah nyang mulia nyoe. Tetapi pakon tajak dan pakon roh tanyoe geutanyoe bak malam nyoe, pakon roh tanyoe dan pakon ureuëng laén kadang hana roh. Belum tentu nyang ka roh memang gét, belum tentu nyang hana roh hana gét. Sabab gét ngon hana gét kon bak roh, peue cit bak neupuroh lé Allah. Ureuëng gét, manusia yang baik adalah manusia yang masuk dalam gambaran Rasulullah. Semoga kita termasuk salah satu di antaranya. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Siapa yang masih dipilih oleh Allah, beurangkasoe mantong nyang neukeuheundak lé Allah geuneupuroh dalam keubajikan, artinya geucalon lé Allah Taala jeuet keu asoe syeuruga, maka ureuëng nyan inong dan agam seulama dalam dunia nyoe neubri keuseumpatan lé Allah, yufaqihu fiddin. Allah akan memberi pemahaman kepada hamba itu untuk tahu apa itu agama. Untuk teupeue Allah, untuk taturi Allah, untuk taturi agama Allah. Kiban cara? Ngon tajak beuet. Geutanyoe malam nyoe ka roh tajak, dan malam nyoe ka tabeuet. Adakah nyang tanyoe peubuet nyoe ka langsong jeuet keu buet? Gohlom. Luwah that mantong masalah, panyang that mantong peurjalanan. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Wa may yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Han seb ngon tabeuet tok. Peue cit lheueh beuet beuna amalan. Artinya, apa saja yang telah kita ketahui melalui ilmu yang sah, melalui ilmu agama yang ka lheueh geuarahkan lé gurée-gurée geutanyoe, jangan kita cukupkan dengan ilmu itu sahaja-sahaja untuk tanyoe tamong dalam syurga. Jauh harapan tatamong dalam syurga meunyoe geutanyoe na beukai ileumé agama, teutapi geutanyoe hana rôh tapeuguna untuk tabeuramal, taseumah Allah Taala. Siapa yang yakin bertemu dengan Allah, maka hendaknya si hamba itu selalu saja berusaha. Wa may yarju liqa'a rabbi, siapa yang yakin bertemu dengan Allah, falya'mal amalan shaliha, maka kerjakan amal kebaikan. Inilah mungkin tujuan pribadi geutanyoe tajak keunoe, mi meutuah. Dan geutanyoe trok keunoe malam nyoe karena na rasa takut, na rasa yo geutanyoe di ateueh peue nyang ka neukeubah lé Allah. Meunyoe geutanyoe nyang agam-agam, sering that tadeungoe bahkan rab tieb Jumat, meunyoe na tajak u masjid sehat badan, geutanyoe na tarumpok simak daripada khutbah daripada para khatib, maka sigohlom geubaca rukun dua al-khutbah lé khatib, sabe-sabe na neubaca saboh kalimat nyang geuboh nan deungon wasiat. Rukun khutbah nyan na limong macam: pujoe, seulaweuet, wasiet, ayat, dan doa. Pakon meunyoe hana geubaca pujoe han sah? Karena geutanyoe meunyoe hana tasyukuri nikmat Allah Taala, hana geukira keu ureuëng. Makanya lé khatib neukheun alhamdulillah. Dan hana arti geutanyoe selalu saja memuja dan memuji Allah meunyoe dalam tuboh tanyoe, lidah tanyoe han item hadirkan seulaweuet keupada Baginda Muhammad. Makanya, bék salah-salah tamuphom, bék terjebak geutanyoe deungon aliran-aliran ataupun kelompok-kelompok nyang nibak uroe nyoe le that macam, le that moden ka. Le that peue ka dipeulahé dalam dunia nyoe watée ka akhé-akhé. Abéh reulée dum ubena syariat-syariat jameun. Sehingga lé geutanyoe beuna sabe-sabe beurôh tajak beuet. Peue tujuan? Ngat muphom agama. Óh lheueh nyan na wasiet. Sigohlom neukheun ata nyan lé wasiet, lé khatib neupeugah, "Ya ayyuhan nas, usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah." Aku wasiatkan kepada diriku dan aku wasiatkan kepadamu sekaliannya. Usikum, aku wasiat kepadamu. Wan nafsi, aku berwasiat kepadaku. Bittaqwallah, dengan ya keu Allah. Ya keu Allah itu adalah modal utama geutanyoe tatinggai dalam dunia nyoe. Meunyoe hana ya keu Allah, bahaya rayeuk. Peue nyang bahaya? Kon bahaya gasien, kon bahaya papa, kon gasien ngon papa dalam dunia nyoe nyang berbahaya. Tetapi miskin dan papa, setelah kita mendapatkan kematian, akhirnya kita berada di alam barzakh, hidup la yamutun abada, yang tidak ada kematian setelahnya. Inan teungku geutanyoe papa nyoe nyang bahaya. Allah neupeugah, meunyoe teukeudi lé geutanyoe hana ya keu Allah, maté geutanyoe han sah dalam Islam. Maka di dalam Al-Quran neupeuingat lé Allah. Peue neupeuingat lé Allah? "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih." Beuya keu Allah, beusabe-sabe ya keu Allah, beubeutôi-beutôi ya keu Allah. Peue ya? Ya pakiban? Meunyoe bak aturan Allah Taala ata geuyue, beudôh tanyoe peubuet. Meunyoe memang ata nyan geutham, bék tapeubuet. Pakon na buet, pakon geuyue ladôm, pakon geutham ladôm lé Allah? Meunyoe tanyoe tatanyong malam nyoe. Pakon ilée dalam Islam nyoe na peurintah, na larangan, nyoe geuyue peubuet, jéh hanjeuet peubuet, nyoe geuyue, jéh geutham. Kenapa ada amar ma'ruf? Kenapa ada nahi mungkar? Dan pertanyaan nyan juga uroe nyoe ka iteubiet dalam babah masyarakat. Nyang le teumanyong ata nyan uroe nyoe bak ureuëng Islam muda-muda lawét nyoe, bak peureuté kaum milenial uroe nyoe. Mereka mempertanyakan, kenapa dan kenapa dalam Islam ada perintah, ada larangan. Pakon jeuet meunoe, pakon han jeuet meudeh, pakon jéh jeuet, pakon nyoe han jeuet. Hai mak, meunyoe nyan pertanyaan tajak jaweueb, nyan hana wajar. Benar-benar hana rasio ngon ureuëng beriman. Hana logika dengan Islam nyan pertanyaan. Pakon? Allah Taala geumeuyue bak geutanyoe, geulantoe geujaweueb lé Allah, "Kerjakanlah ini. Moga-moga dengan kamu kerjakan ata nyoe gata trok dalam syurga." Kenapa ada perintah? Perintah itu adalah jalan menuju dalam syurga. Kenapa ada larangan? Jangan lakukan yang dilarang oleh Allah. Kenapa? Karena kalau kamu melakukan itu, kamu akan terjerumus dalam lembah neraka. Meunyoe han tatem peubuet ata neuyue, han tatem keubah ata geutham, maka meukaleueng geutanyoe deungon beurita nyang bak ujong ayat, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kupeuhareuem kah, hai manusia, ka maté keucuali dalam Islam. Artinya, hareuem kah ka meureumpok ngon lôn, hareuem kah ka lôb dalam alam barzakh, bék kajak éh lam lampôh jeurat, bék kajak duek dalam liang lahat. Meunyoe Islam nyang kujok bak kah hana kapuwoe bak thon. Aneuk tinggai donya, si ka tinggai. Harta, si tinggai donya. Keuluwarga, tinggai donya. Nyang han geubi keubah lé Allah, agama. Agama kapuwoe bak thon, laén hana payah puwoe keubah lé Allah. Aneuk kah, peurumoh kah, harta kah, lakoe kah, keuluwarga kah, nyan urosan lôn. Nyang payah kameurusan kah ngon lôn, geupeugah lé Allah, agama lôn bék kakeubah inan lam donya. Agama kapuwoe sajan. Kiban cara ngat maté geutanyoe dalam Islam, maka jangan coba-coba permainkan agama Allah. Kiban cara lé geutanyoe ngat maté dalam iman, jangan pernah permainkan aturan Allah, aturan Rasulullah. Bék takhianat di ateueh agama Allah. Bék takhianat di ateueh keuneubah Nabi Muhammad. Nyan teungku modal utama untuk tanyoe tatamong dalam kuburan beuseulamat iman, beuseulamat Islam. Maka alhamdulillah, pujoe geutanyoe keupada Allah, nibak malam nyoe Allah Taala neubri keuseumpatan keumbali keupada geutanyoe. Geubri rasa yo lé Allah, seuhingga roh tajak duek dalam buet nyoe, tajak duek ateueh tanoh. Meunyoe ureuëng agam ladum na balée, na teumpat geumeureulut, lé geutanyoe ureuëng inong, ubong ateueh ulée geutanyoe adalah langét. Teutapi geutanyoe ka siap. Pakon siap? Karena ada rasa takut di dalam hati, nyang rasa takut nyan lahé karena geutanyoe ka tapahami bacut-bacut agama Allah.